Ini pindang patin bumbu iris ya, sudah matang, siap kita angkat ya. Sekarang kita tambahkan pelengkapnya, irisan daun bawang ya, terus nanas, tomat ya, kemangi dan cabai rawit hijau seperti ini. Siap kita angkat. Wow, sedapnya ini ya. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting.